Наци библиотекинче Валерий Краснов ӳнерҫӗн «Манӑҫми Митта» ятлӑ куравӗ уҫӑлчӗ. Ирӗк Килтӗш хушма ятпа ҫӳрекен Раҫҫей художникӗсен союзӗн пайташӗ ӑна Митта Ваҫлейӗ сӑвӑҫ ҫуралнӑранпа 115 ҫул ҫитнине халалланӑ. 17 ҫул Сталин тӗрмисенче айӑпсӑр ҫӗртен асапланнӑ сӑвӑҫ шӑпи, унӑн хайлавӗсем халӑх асӗнчен тухми. Митта Ваҫлейне халалласа сахал мар поэт сӑвӑ-поэма ҫырнӑ, анчах художниксем ӳкернӗ сӑнарӗсем курӑнсах каймастчӗҫ-ха. Хӑй вӑхӑтӗнче Геннадий Ильич Исаев ӳкернӗсӗр пуҫне урӑх Миттана халалласа ӳкернӗ картинӑсем пуррине эпӗ астумастӑп. Ҫавӑнпа та маншӑн Ирӗк Килтӗш ҫакӑн пек Митта сӑнарне калӑплама ӑнтӑлни питӗ савӑнтарчӗ. Ӑна мӗншӗн тесен хушса ӳкерттермен, ӑна укҫа тӳлесе ӳкерттермен, вӑл хӑйӗн чунӗ ыйтнипе. А Митта паян та кирлӗ пире. Поэт сӑнарне шыраса Ирӗк Килтӗш художник унӑн еткерне тӗпченӗ, сӑввисене вуланӑ, тӑванӗсемпе, тӑван Патӑрьел тӑрӑхӗнчи ӑна астӑвакан ҫынсемпе курса калаҫнӑ, Первомайски ялӗнче пӗр хушӑ пурӑнса сӑвӑҫ ҫӳренӗ сукмаксемпе утнӑ. Ҫав тери вӑрӑм урам утса пӗтерме ҫук. Пырах утса. Ӑҫта-ши Митта Ваҫлейӗн ҫурчӗ? Халь мана хирӗҫ пӗр ял ҫынни килет. Калӑр-ха тет, Митта Ваҫлейӗн ҫурчӗ ӑҫта вырнаҫнӑ? Ак кунта вӑл терӗ. Е кунта чарӑннӑ ыйтап, ыйту урап ҫынна. Тӗлӗнмелле япала пулса иртрӗ. Мана Митта Ваҫлей хӑй ертсе пынӑ пекех туйӑнса кайрӗ мана. Вӑл нихҫан та ҫынлӑха, чӑнлӑха, чунлӑха, чӑвашлӑха ҫухатман. Ҫавӑнпа эп ӑна суйласа илтӗм. Пуҫӗнче тӗвӗленнӗ шухӑшне Ирӗк Килтӗш ҫыравҫӑсемпе сӳтсе явнӑ, пирвайхи ӗҫӗсемпе ҫырлахмасӑр шав малалла ӗҫленӗ, Митта сӑнарне темиҫе тӗрлӗ ӳкерсе пӑхнӑ. Митта Ваҫлейӗн ҫуралнӑ кунӗнче пирӗн пата килнӗччӗ. Район пуҫлӑхӗ патӗнче эпир пӗрле пуҫтарӑнса пӑхрӑмӑр. Вӑл ҫав эскизсене, икӗ эскиз илсе килнӗ, икӗ эскиз. Ун чухне ӗнтӗ пиртен ыйтать вӑл, мӗнлерех тусан лайӑхрах, вот мӗнле тесе ӗнтӗ. Ну, эпир ытларӑмӑр тӗссипе каласан. Но анчах та эпӗ ҫак кӗске хушӑра, ҫур ҫул хушшинче, ҫакӑн чухлӗ пысӑк ӳкерчӗксем тума пултарни, вӑл ҫывӑрман та пуль. Ирӗк Килтӗш ӳкерес ӑсталӑха Йошкар-Олари ӳнер училищинче, унтан Мускаври Суриков ячӗллӗ патшалӑх ӳнер институчӗн Шупашкарти филиалӗнче вӗреннӗ. Ҫавӑнтанпах ҫуралса ӳснӗ ялӗнче, Елчӗк районӗнчи Ҫирӗклӗ Шӑхаль ялӗнче пурӑнать. Тӑван халӑхӑн иртнӗлӗхӗпе унӑн мухтавлӑ ҫыннисем ӑна ӗҫлеме хавхалантараҫҫӗ. Ку курава тӑратнӑ Митта Ваҫлейӗн портречӗсене паллӑ тӗпчевҫӗсемпе ӳнерҫӗсем хак пачӗҫ. Унӑн шалти тӗнчине уҫмалла. Кунта ӗнтӗ тулаш енчен пӑхатпӑр пек, ну, вӑл пӗр япала, анчах унта питӗ тарӑн шухӑш, сӗм питӗ нумай унӑн сӑввисенче. Вӑл мӗне калать вӑл? Ирӗк, танлӑх, тӑванлӑх, ҫакӑ вӑл пирӗн тупа. Вот он, виҫӗ ӑнлав. Ирӗк пулмалла, тӑванлӑх пулмалла, танлӑх пулмалла. Вот тупа. Вот ҫав тупа ун пӗлтерӗшне уҫса памалла. Ну, не пӗлмест мӗнле ӳнерҫӗ ӑна тума пултарать. Ну, темскерле тупас пулать, темскерле. Сӑнар тупмалла. Хӑйӗн портречӗ кӑна мар, унта урӑхла та майсем пулма пултарать. Университетра вӗреннӗ чухнех вӑл дипломне ӳкерсе юлашки каҫсенче манӑн мастер-кунте ҫывӑрчӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара пирӗн туслӑх ҫухалмарӗ. Кам ним те тумасть, ҫав йӑнӑшмасть, ҫитмеллӗх вӑл яланах пур, тӳрлетмеллисем те майӗсем пур, ӑна хӑй те курап тет. Ку ӗҫпе малалла ӗҫлеп-ха тет, вӑл хӗрсе кайнӑ халь. Ӳнерҫӗ 2000-мӗш ҫултанпа тӑтӑшах регионсем хушшинчи тата ҫӗршыв шайӗнчи куравсене хутшӑнать. Сӑвӑ-кӗвӗ ҫырса гитара калаканскер хӑй тӗллӗн уйрӑм куравсемпе юрӑ каҫӗсем те ирттерет. Авалхи йӑла-йӗркене манӑҫтарас мар тесе ялӗнче ҫулсерен Питрав вӑййи те йӗркелет. Художественный музейӗнче те выставка тунӑ, Хусанта та унта ӑна йыхравланӑ, унта выставка тунӑ. Ну, унӑн чунӗ питӗ ирӗклӗ те анлӑ. Эпир ун патӗнче хӑнара та пултӑмӑр Петров вӑл йӗркеленӗ тӑван ялӗнче. Манӑн все-таки унӑн чунӗ пултарулӑхӗ те питӗ килӗшет. Вӑл ӑнтӑлать пултарулӑха. Мана Митта Ваҫлей савӑнтарать та хурлантарать та ҫав вӑхӑтрах. Паллах, ун сывлӑшӗпе эпӗ сывлап, малашне те ӗҫлеп, ӳкереп. Юрӑ та ҫырӑнӗ, тен, Митта Ваҫлейне халалланӑ юрӑ. Вот, ҫавӑн пек шухӑшсемпе пурӑнатӑп. Курав наци библиотекинче раштав уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗччен пырӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Виктор Степанов.